lakée meukawen ngon Asiah. Asiah ureuëng Islam, Asiah lagak, Asiah cantik luar biasa. Mulai bak paras cantik sampoe troh ujong gaki cantik. Kon lagée cantik dara geutanyoe, paih bak muka, han paih bak punggong, paih bak punggong ka raya gatok. Nyang peugah lom droe tari. Lheueh lahé Nabi, jibeudôh cahaya ban saboh kota Makkah. Hingga kon manusia mantong gabuek, kon manusia mantong ragu, banmandum ragu, jén-jén, iblih-iblih mandum teukeujot jih. Barokon hantom meucahaya, tapi bak beungoh Senin 12 Rabiul Awal karab suboh, meucahaya ubena kota Makkah peungeuh mandum. Hingga iblih teukeujot mandum, syaitan teukeujot mandum, hingga jipeusapat ubena aneuëk-aneuëk buah syaitan, jipeusapat ubena aneuëk buah iblis. Karena iblis ngon syaitan leubeh rayeuk syaitan. Iblis pangkat jih leubeh ubit, syaitan pangkat jih leubeh rayeuk. Maka iblis di bawah leubeh rayeuk syaitan. Bahkan aneuëk buah jih keu iblis. Maka ubena awaknyan mandum diperintahkan oleh tokoh iblis laknatillah. Berkumpul mereka semua. Maka berkumpul ikheun lé komandan iblis. Wahai pasukan-pasukan iblis dan syaitan. Ya, siap. Ada apa, komandan? Nyoe bak beungoh nyang sangat mulia nyoe, lôn peurintahkan keupada gata bandum, ci cuba kalon. Pane cahaya teubiet bak beungoh nyoe hana tom barokon. Nyan pasti ada dan keuadaan suasana beurubah. Nyang barokon suasana inoe hat beda, tapi bak beungoh nyoe laén lom suasana. Coba periksa di mana keluar cahaya tersebut. Ubena aneuëk iblih, aneuëk syaitan mandum beurangkat, na nyang jak dua, na nyang jak lhée, na nyang jak ramé-ramé. Kheun bangon, "Hei, bagah beuh!" Göt. Rupanya trok u kota Mekah, diteumeung oleh sebahagian iblis laknatillah di rumoh gubuk reyot nyang teupeudab ngon ôn kurma, yaitu rumah Siti Aminah, ibunda Rasulullah. Di situlah keluar satu cahaya yang sangat luar biasa. Cahaya soe po, mak? Cahaya Nabi Muhammad. Cahaya soe po? Dak meukeudeupo hana kuyak eu droe malam nyoe. Cahaya dua droe budiadari. Hantom deungoe? Mantap. Cahaya dua droe budiadari. Siapa nama budiadari tersebut? Siti Maryam dan Siti Asia. Man pakon Siti Maryam ngon Siti Asia geupeugét keu budiadari nyang preh lahé Nabi, pakon han mak geutanyoe? Meunoe, ami, karena untuk jeuet keu bidan Rasulullah payah, kon lagée jeuet keu bidan bak rumoh sakét di kota Lhokseumawe mangat. Nyang ikot kuliah 4 thon, tamong akbid atau akper, lewat nyan ka jeuet keu bidan. Walau na bidan-bidan iteumé tinggai geunteng lam pruet gob. Sidroe-droe nyan bidan sakét. Tapi le sukses. Nyang peureulée tapeugah, pakon Siti Maryam jeuet keu bidan nyang preh lahé Rasulullah? Pakon Asiah jeuet keu bidan nyang preh lahé Rasulullah? Cerita, Siti Maryam hana tom diseuntoh lé meusidroe ureuëng agam. Meunan lahé geucok lé Nabi Zakaria geujak keubah bak saboh masjid. Geupeugét saboh bilék nyang dinamakan mihrab. Di dalam mihrab nyan geugunci pintoe u dalam. Meusidroe ureuëng agam han jeuet itamong. Meusidroe ureuëng han jeuet itamong keucuali Nabi Zakaria. Geupeugah dalam kitab Kasyiful Ghummah, aneuëk rinyun cara ék payah peugét. Ét jeuet geuék Nabi Zakaria, nyang keu ét nan geupeugét ureuëng laén nyang paneuk fa han jeuet ék. Maka seulamat, kon lagée aneuëk dara geutanyoe. Tajak keubah bak-bak hotel, pat-pat na rekreasi. Pajan jeuet keu budiadari nyang preh lahé Nabi? Keu budiadari nyang preh gob, nyang meuku ureuëng bidan gampông hana tapakée, meunan nyan contoh barang. Keudeh geujak keubah, maka Siti Maryam hana meusidroe ureuëng agam nyang teupèh. Kon lagèe Siti Maryam nyoe. Kon meuteupèh pih pèh-pèh dum. Na inoe lagèe. Na nyang hana teupèh ngon ureuëng agam lom cidong keunoe kubi hadiah 200 ribèe. Aneuk dara tamat SD pih jeuet, tamat SMP pih jeuet, tamat SMA pih jeuet, nyang gohlom teupèh jaroe aneuk miet agam meusidroe cidong sigoe. Paleng jih. Nyang peugah lé Teungku Iqbal bunoe, pane lam tiep uroe minggu jak ba-ba, dan lhèe cit tawoe nan hana payah ba, taglueng ka troh. Mi dan ayah ureuëng Silo mandum pajan jeuet. Maka mi meutuwah deungon bergantinya tahun baru Masehi 2019 berganti 2020, maka perbuatan-perbuatan maksiat yang terselubung di daerah kita, maka mari kita berantas sama-sama. Mudahan Allah akan neubeuteun rahmat dan barakahnya. Ka keuh lheueh nyan Siti Maryam inan sabe-sabe. Sampoe ka rayeuk ka umu 20 thon, geutreun malaikat Jibril geutok-tok pintoe. Geubuka pintoe lé Siti Maryam ban geukalon malaikat berbentuk wajah ureuëng agam geupeugét droe geuh. Geuklik Siti Maryam bak raya, "Bèk keunoe!" Sira geupet. Siti Maryam geudayong, ai tok-tok pintoe. Keunoe! Beda bacut. Beda-beda tipis. Nyang keu lagèe nyang corak. Maka geutamong lah. Geukheun lé malaikat Jibril, "Maryam, lôn Jibril utusan Allah." "Ah, kupike pane ureuëng, maafin ya." Tamong lah u dalam. Troh u dalam maka geukheun treuk malaikat pruh geupruh-pruh ban saboh badan hamil Maryam keu Nabi Isa. Lheueh lahé Nabi Isa, Nabi Isa pun dikucilkan di dalam kaumnya. Ipeugah Nabi Isa hana ayah, maka Nabi Isa han item meukawen meusidroe. Ho nyang geujak, geujak tanyong ureuëng inong meunolak. Kon lagèe geutanyoe seurang troh peue aneuk bajeueng, peue aneuk jeueng, tem haju mandum. Di awak kafé uroe nyan, masa udeb Nabi Allah Isa di bumoe, roh gohlom geupeuék Nabi Isa u langét, geujak tanyong ban mandum han item, pakon ikira Nabi Isa aneuk hana yah. Padahai Nabi Isa adalah Ruhullah, cahaya nyang neupeujeuet lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka meuninggai Siti Maryam, karena hantom pernah geuseuntoh lé ureuëng agam, maka neubi deurajat nyang paleng mulia oleh Allah, neuangkat menjadi seorang budiadari nyang preh watée lahé Rasulullah. Maka soe-soe nyang peureulée jeuet keu budiadari ureuëng inong, bék teupéh ngon ureuëng agam. Ka meukarat teuh. Man ngon lakoe droe teuh hana jak peugah nyan lakoe keuh. Ureuëng agam ngon lakoe beda. Maka mi dan ayah ureuëng Silom mandum, lôn kalon beurukon-beurukon. Inoe hana lé göt that ka di kota Lhokseumawe ataupun keudè Aceh nyoe cukup göt. Nyang beurukon-beurukon mi lôn kalon, nyoe lôn lakée meu'ah. Watée lôn lewat u Aceh Timu, lôn lewat u Langsa, lôn lewat u Idi, lôn woe poh-poh 3 malam troh intan nyoe meuriti inong agam. Macam modern cara. Na nyang modern Honda nan jih CBR. Anduri, ban neubi ban leubeh-leubeh rot likot. Ahli nyan jih bak duek imum ngon bak duek makmum meuklé. Bak duek imum mikeue meuplok sihangen, bak duek makmum likot manyang bacut. Nyan cara duek imam. Nyan meunoe idong imum, man makmum kan payah ikot imum. Han mungken imum lagée han sah seumayang. Imum meunoe, makmum juga meunoe. Man makmum ilikot manyang pat duek. Awak nyoe, awak nyoe pat. Sijaweueb siat. Nan depan. Cijak nan depan. Nyang na jak-jak pat inoe bak kudok takue aneuk agam. Lôn tanyong bak droen mak na desya. Nyoe zina nyan geupeunan. Neupike droen zina beumeuzina meudeh lagée ureuëng ka lheueh meukawen. Piôh, nyan zina cit geupeunan. Nyan meunyoe nyan neucibayangkan ateueh honda lagée nyan piasan poh 3 malam. Na lam iman, lam dara-dara katai paléh nyan. Na lé. Meunyoe meunan keujadian teungoh poh 3 malam, ma, tageue, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," teulah pulang keu rahmatullah salah sidroe aneuëk agam iwoe jak meulonti poh 3 malam. Ho, kheun teuk lé Teungku Imum, "Peuhai manyét nyoe, jroh!" Seureueng jroh. Tatem peue jroh, iwoe amé inong maté. Hai jroh ju dakheun ngon meurumpok bucok uroe mah meurumpok. Nyan corak-corak peukateun geutanyoe mi, pane mungken jeuet keu bidan Rasulullah. Nyang keudua Siti Asiah. Soe po inong ma Asiah? Inong Bang Maun. Inong Fir'aun. Nan turi Fir'aun. Bak nampak. Fir'aun ma, sidroe kafé nyang beurani meungatakan dia Tuhan. Fir'aun, Raja Fir'aun. Raja Fir'aun nyan dijak lakée meukawen ngon Asiah. Asiah ureuëng Islam, Asiah lagak, Asiah cantik luar biasa. Mulai bak paras cantik sampoe troh ujong gaki cantik. Kon lagée cantik dara geutanyoe, paih bak muka, han paih bak punggong, paih bak punggong ka raya gatok. Nyan peugah lom droe tari. Ladôm paih bak apa, paih bak punggong ka boneng igoe. Beda-beda. Tapi Siti Asiah cantiknya luar biasa. Lé Firaun teujok ie babah, ié Asiah. Nyang bak ureuëng gampông, hei. Sawan, Asiah, bak gampông, hei, darap nyang. Meukiban, siat nyang item lôn. Jaklah peungawal istana Firaun. Jak bak Asiah, "Asiah, na lôn." Jok tanyong lé Firaun, "Ék tem kawen ngon Firaun?" Firaun tu, "Hai raja, raja tanyoe." "Oh, bék ka peuneuk tanyoe that, cit keu raja aku nyan." Wak kahom geuh. Tem, pih na syarat. Peue syarat? Barô lôn tem meukawen ngon Firaun, peugah Asiah bak Firaun. Kamba lôn meumeukleh saboh. Óh lheueh nyan kancéng jih u dalam. Beuka meunan, bék lé teumayang, barô lôn tem. Woe peugah teuk. Nyan, karena pengawal istana menghadap Firaun dengan teliti. "Tuanku Seri Paduka Yang Mulia Raja." "Ya." Ipeugah lé Asiah, "Item meukawen ngon tuanku deungon syarat neupeugét saboh kama nyang beumeukleh ngon istana." "Nyan mantong syarat?" "Ya." "Siap, siap. Kembali ke tempat, kembali ke tempat." Woe lom. Lheueh meukawen Asiah ngon Fir'aun, apa yang terjadi? Nyang tapeugah nyan abéh watée meulimong meuteungoh jeuem. Singkat-singkat. Nyan mak lheueh meukawen Asiah ngon Fir'aun, watée malam lé Fir'aun ineuk jak éh sapat ngon Asiah, geukheun lé Allah Taala bak malaikat Jibril, "Jibril, cok Iblih saboh, peutreun u donya, robah lagée hi Asiah." Geupeubuet lé Jibril ngon éh Fir'aun. Treun malaikat Jibril ka Iblih, "Óh woe Fir'aun, bék kabi tamong lam kama Asiah, beuawai tatham lé gata, beuawai tahalang lé gata, tapakat éh dua deungon Fir'aun." "Siap," kheun Iblih. Meunan iwoe Fir'aun jak tok-tok pintoe Asiah, "Di Asiah." "Ya, Bang Un." "Buka pintu dong." Buka pintu. Ka troh Iblih bunoe. "Eh, Bang Un, udah pulang ya?" "Iya, Dek Asiah." "Ya, kita tidur di sini aja, nggak usah di kamar." Eh, tu bak meja makan teungeut inan. Singoh meungoh ban teukeujot kon ateueh spring bed, jameun cit hana spring bed. Paih teukeujot ka bak meja makan. Sabe-sabe meunan, sabe-sabe meunan. Óh singoh geukheun lé Asiah, "Bang Un, enak ya tadi malam?" "Ya, enak lumayan lah." Padahai ngon Iblih. Lama-kelamaan meucot rahasia nyan. Rupanya lé Asiah hana pernah meusimalam, hana pernah meusigoe dituntuh lé Fir'aun laknatillah. Kemudian ibu bapak sekalian, watée nyan keuh, nyan dicok keuseumpatan nyang teurakhir uleh Fir'aun untuk dipoh Asiah. Kiban cara ipoh Asiah? Nyang peurtama sekali diteulanjangkan Asiah, diikat bak iku kuda, diyue hu-hu ban saboh padang. Kemudian lheueh iplôh bak ikatan tersebut Asiah sudah berlumuran darah, bak dada ka iteubiet darah, bak fa ka iteubiet darah, ban saboh badan darah. Tapi bak babah Asiah, Ahad, Ahad, Ahad. Allah satu, Allah satu. Ngon disiksa lé komunis Uighur, nyang disiksa ureuëng Muslim di Uighur leubeh dahsyat disiksa Asiah oleh Fir'aun laknatillah. Maka nyang na di Uighur nyang siksa ureuëng Muslim, bacut kureueng mungkin na berketurunan deungon Fir'aun laknatillah. Lheueh diplôh bak ikatan, dicok Asiah, diadé ateueh seng nyang teungoh panas, kemudian dilentangkan. Dipeulinteueng keu u langét deungon teulanjang, kemudian dipéh labang bak jaroe uneuen, dipéh labang bak jaroe wie, dipéh labang bak gaki uneuen, dipéh labang bak gaki wie, diadé di teungoh-teungoh teriak matahari. Maka di teungoh terik matahari itulah Asiah tersenyum. Geukhém, kheun lé Fir'aun, cukôp bangai kiban tasiksa ka khém. Pakon geukhém Asiah? Kareuna deuh geukalon Siti Maryam bak pintoe syeuruga meulabaikan tangan, "Teunang Asiah, sabar, jangan mengalah sedikit pun. Biar kita bersama-sama di dalam syurga. Tenang, tenang, la takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Bék teumakot, bék gundah, Allah sajan geutanyoe. Maka Asiah tersenyum manis melihat Siti Maryam melabaikan tangan teman sejatinya di dalam syurga. Kemudian lé Fir'aun hai pike han maté lom Asiah, dicok batée nyang cukup raya, ditiek ateueh Asiah, maka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kembalilah Asiah dengan membawa iman kepada Allah di dalam keadaan disiksa oleh Fir'aun laknatillah, maka wajar sangat menjadi budiadari nyang preh lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka meunyoe peureulée geutanyoe jeuet keu budiadari, beutem óh disiksa-siksa lé gob, beu-ék tasaba. Nyan neukalon Muslim Uighur na nyang ipanggang. Lagée panggang kot diputa-puta, masak rot rueng ibalik rot keue, masak rot keue ibalik rot rueng. Hanjeuet meutingat teuh pih mak. Ladôm ureuëng teukhém óh kalon Uighur disiksa. Nyan ureuëng nyang teukhém ureuëng Muslim disiksa lé komunis tersebut, sama dengan ureuëng nyan rida keupada buet nyang ipeubuet lé komunis. Tapi óh taeu bak YouTube, óh takalon bak video-video, beumeurasa walaupun han sanggob lé geutanyoe tabeurangkas tajak keudeh mi, beuna dalam hati meurasa weueh, "Ya Allah, neubi ya Allah ureuëng nyang siksa ureuëng Muslim nyoe, neubi bala ya Allah, neusiksa ya Allah." Walaupun di donya han mungken disiksa ya Allah, singoh akhirat geubalah lé Allah Taala nyang disiksa saudara geutanyoe mi. Maka wajar Siti Maryam dan Siti Asiah menjadi bidadari dan bidan yang menunggu lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lheueh lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lama kelamaan, lama kelamaan, lama kelamaan, Rasulullah menjadi umurnya lebih kurang 6 thon. Kemudian meninggai ibu tercinta Siti Aminah, kemudian neupeulara lé Abdul Muttalib, kakek yang tercinta. Hana treb padub thon meuninggai lom Abdul Muttalib, kemudian neupeulara lé Abu Thalib. Sajan Abu Thalib keuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang treb udeb. Maka di sinan keuh cobaan, bermacam-macam cobaan daripada Allah Subhanahu wa Taala.